Bu bizim Büyük Alabaş Konrat köyünde böyle 18 mayıs qurbanlarınıñ hatırına abide taşı. Çıqar ya be, oldı. Haydi, keliñ, balalar. Oquysıñmı sizler? Oquycaq episi, episi oquycaq. Epimiz. Toptan oquyıq. Başladıq. Sürgünlik olğan dindaşlarımıza, soylarımıza, qartlarımıza, keçkenler, sürgünlikte qalğan, bugün 18 mayıs, toptan oquyıq, ilham ve ilhamdan. Euzubillahi şeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dâlin. Amin. Amin. Allanıñ rahmetinden. Yoq, ilham oqusa. Qurbanlarımıznıñ sebebi, cümle qurbanlarımıznı añıp, duanen keçirecemiz. Çünki bugünki vaziyetni köremiz. Bunıñ içün cümlemizge sağlıq-selâmet bersin. Sağ oluñ, keldiz. Mıtlaq ğalebeler bizim halqta. Bu topraqnıñ saipleri da erte-keç bizler olacamız. Bunıñ içün mına bu künni hatırlamaq bizim boynumıznıñ borcudır. Duanı buyuramız, ürmetli Şamrat ağamız, Mustafa dostum, Enver ağa, Veli ağa. Buyurıñ. Amin Allah. Amin. Yavaş, yavaş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Sayğılı cemaat, Felâhlar suresini toptan oquyıq, Allah sevap yazar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'uzu bi rabbil falaq. Min şerri ma halaq. Ve min şerri gasiqin izâ veqab. Ve min şerrin neffâsâti fil uqad. Ve min şerri hasidin izâ hasad. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'uzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillâhil hamd. Bismillâhirrahmânirrahîm. Elhamdülillâhi Rabbil âlemîn. Errahmânirrahîm. Mâliki yevmiddîn. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. İhdinas sıratal mustaqîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Amin. Bismillâirrahmânirrahîm. Elhamdülillâhi Rabbil âlemîn. Errahmânirrahîm. Mâliki yevmiddîn. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustaqîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillâhil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, ve lillâhil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, lâ ilâhe. Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillâhil hamd. Esselâmu aleyke ya Resulallah. Esselâtu vesselâmu aleyke ya İyi baba. Esselâtu vesselâmu aleyke ya Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim ve'd-dâllîn. Amin. Cemaatlar cümleñizge Allah razı olsun, kelgeniñiz sağ oluñ, bar oluñ, boynumıznıñ borcu. Şu borcumıznı icra etsek, sizge gül qoyacaqlar, gül qoya, saat on ekide mıtlaq kelgenler camige namazğa buyurıñız. Sağ oluñ, bar oluñ. İzzet, Akife, gül qoy. Çiçeklerni qoyıñız. Mından, mından keç. Şimdi çiçekleri qoysınlar, bak balaçıqlar kördiñmi? Yavaş. Şu, kördiñiz, dua diñlediler olar, maşallah kerek. Öyle olmaq kerek. Çiçekleri qoysınlar. Kördiñizmi episi? Çekiniz yolu açıñız, olar çiçek qoya adamlar, çekiniz yoldan. Melihan, tut elini güzelim, yardım eteyim qoymaya skameykaları. Ma. Camige, camige, прям туда, ne, kelecek bar da, и всё. Заднего входа был? Я тут А, вот его, видите. Не, Не отбивайте, все пока потом паша. Надо было собрать. Побьют. Aluştadan esken yel yüzüme urdı. Balalığım keçken evge. Közlerim tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, Ey güzel Qırım. Keze-keze toyalmadım, Çoq yerlerni köralmadım, Nasıl güzel Vetanımsıñ, ey güzel Qırım. Bağçaları, meyvaları, bal ile şerbet. Suvlarını içe-içe toymadı yürek. Yeşil dağlar küldi maña, qaytıp keldi evlât saña. Quçağıñnı aç sen maña, ey güzel Qırım. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vetanıma asret oldım, ey güzel.